Ya Sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Hamim ad-Dukhan fi lailatin asbaha yastaghfiru lahu sab'una alfa malakin." Artinya, barang siapa membaca Hamim Ad-Dukhan, surah Ad-Dukhan, nah, itu ada di Al-Quran, ngarannya surah Ad-Dukhan. Bagus banar tuh dibaca. Handap aja, kada panjang banar jua itu. Pada malam hari. Maka pada pagi-pagi hari meminta ampun baginya oleh 70.000 malaikat. Nah, jadi malam membaca, pagi sudah guguran dosa seberataan. Nah, Hamim Ad-Dukhan. Nah, cari ja tuh di Quran. Nah, maka dari itu, supaya kita nih kawa maamal-amalkan fadilah-fadilah yang disampaikan. Padahal banyak dah fadilah-fadilah guru kita menyampaikan. Mbah, berapa buting majelis fadilah banyak, apalagi tentang Al-Quran nih. Cuma kada bisa membaca. Nah, jadi penting tuh belajar. Baik kita sorang nang belajar anak kita, atau kita nang belajar anak kita umpat jua belajar. Nah, jadi penting kita belajar Al-Quran. Kenapa? Karena Rasulullah, ujar Rasulullah, sebaik-baik orang adalah orang yang belajar Al-Quran dan orang yang mengajarkan Al-Quran. Itu orang paling bagus sudah. Jangan dipahawai guru ngaji kita. Nyaringi dikit anu ehonya, tadi ketinggian. Ini karandahan. Sedikit lagi. Nah, sebaik-baik orang adalah orang nang belajar Al-Quran dan orang yang mengajar Al-Quran. Jadi guru-guru kita tuh dahulu nang melajari kita mengaji. Imbah sudah ganal ampih ngiau guru, mengiau julak, paman. Nah, itu salah satu nang meolah ilmu tuh kada beberkat. Kebanyakan kananakan imbahnya belajar sudah guru ngaji nih, mbah sudah ganal-ganalan, dah semalam ja belajar ngaji dua paman si anu, paman mengiau. Nah, itu ngarannya kita kurang adab dua guru ngaji. Padahal guru-guru di kampung, guru ngaji itulah nang membentuk karakter kita. Coba jakanya kita kada suah belajar ngaji, kawalah baca kitab? Nah, coba kalaunya kada suah belajar ngaji, kawalah baca Quran? Justru mengaji itu adalah awal-awal orang nang handak melangkah dua Allah. Justru guru nang meolah murid itu kawa makrifat, pamulaan guru mengaji. Bilanya kada melewat guru mengaji, kada kawa makrifat. Guru mengaji dulu. Mungkinlah kawa memahami hadis kalaunya kada belajar mengaji. Nah, mungkinlah kawa memahami Al-Quran, mendangar aja jarang, Hamim Ad-Dukhan ada gerang ja surahnya jar. Nah, akibat kada belajar mengaji. Nah, justru guru mengaji itu awal-awal guru nang melajari kita ma'rifat. Itu guru ngaji. Nah, jadi jangan ditinggalakan guru mengaji. Sama guru-guru di kampung ada yang jadi pemandian mayat, ada yang melajari semata alif bata. Hormati mereka. Kenapa? Karena mereka awal-awal urang nang melajari kita. Dan mereka urang awal-awal nang meolah kita paham sesudahnya. Karena sabab bisa mengaji tadi bisa seberataan. Nah, kayak itu. Ada datang guru ganal ke kampung kita. Kita hormati luar biasa. Ada guru kampung pamandian aja sidin. Mandiakan urang mayat di kampung. Hormati jua luar biasa. Kenapa? Karena mereka-mereka guru yang di kampung itulah nang memingkuti kuitan kita, nang memandii kuitan kita, nang melajari kita ngaji. Ada guru-guru nang jauh, hormati jua. Tapi guru-guru nang jauh ini, inya kada, mbahnya kuitan kita mati, inya datang gin kada. Imbah kuitan kita meninggal, umpat memandikan pun kada. Nah, itulah kelebihan sebenarnya guru-guru kita nang ada di kampung, baik itu guru nang melajari ngaji, guru nang bisa nih, baapa jar urang, bebacaan-bacaan tetuha di kampung, baca Yasin, hormati mereka itu. Kenapa? Karena asbab mereka itu sebenarnya datangnya makrifat. Coba jakanya kada belajar ngaji. Nah, jadi penting. Jadi kewajiban lakian tuh lima. Dua bini dan anaknya tuh lima. Pertama, seorang laki-laki kewajiban inya pertama dulu inya memberi makan dua anak bininya. Yang kedua memberi pakaian, nukarakan baju walau seadanya. Nang ketiga memberikan tempat tinggal walaupun menyewa, walaupun umpat mintuha masih, walhasil ada bisi tempat tinggal. Nang keempat, kewajiban lakian ini adalah memberi perhatian. Anak tu diperhatikan, bini tu diperhatiakan. Di antara perhatian kita dua anak, iya nang terakhir kewajibannya adalah pendidikan. Pendidikan tu padahal masuk di perhatian. Kalau kita kada kawa mendidik anak, julung anak dua guru nang kawa mendidik anak kita. Kalau kita jua kada bisa, belajar jua kita dua guru nang tabisa. Nah, nang kaya itu. Jangan anak aja disuruh. Iya nang perhatian kedua anak. Nak, bulik jangan tangah malam. Tu ciri perhatian dua anak. Tulak anak bejalan, sekalinya subuh bulik. Napa nyawa, ujar unda jangan bulik tangah malam, napa subuh? Ujar pian jangan tangah malam, paksa ulun subuh bulik. Nah, ini anak kada paham. Akibat kada dididik. Nah, itu aja. Akibat kada dididik menyebabakan gagal paham. Nah, itu. Mendidik membaca Quran tuh. Mbah bisa sudah membaca Quran, malancari pulang. Fatihah pulang nang dilancari. Kenapa? Kada sah urang nang sembahyang, urang nang kada bapatihah. Urang nang patihahnya kada bujur, berarti urang itu kada sembahyang. Tu inda siapa? Inda bubuhan ahlil Quran. Itu di sisi buhan ahlil Quran. Tapi di sisi ulama fikih, sah-sah aja inya sembahyang. Nah, ini dikatakan sah aja inya sembahyang, tapi dalam rangka inya masih belajar. Nah, artinya kalau di dalam fikih tuh maapu-maapu aja, asalkan inya dalam rangka inya belajar. Bahkan kada puluhan, ratusan ada kesalahan nang ada di Fatihah tuh, ratusan. Inggan a'udzubillahnya aja, a'udzubillah, a'udzubillah sudah. A'u-nya aja sudah tasalah. Urang alif pertama, ain kedua, a'u, a'u. Ada urang nang kada pernah belajar mengaji, a'u, a'udzubillah. Nah, sabuting sudah salah di pamulaan aja. Nah, amunnya menuruti bupati nyaman. Hidup nih menuruti bupati nyaman, pakaian meumpati bupati, mobil meumpati gaya bupati nyaman. Amunnya meumpati pengusaha nyaman, galang jam, galang jam tukar nang larang, baju, baju tukar nang larang, menuruti gaya pengusaha. Betamuan dua urang, wah, urang ni urang sugih. Padahal mobil merental tuh, baju menyewa, baju jas, selawar meinjam pun kawan, sepatu ampun mintuha dipakai. Amun meniru nyaman, tapi amunnya meniru urang alim, tikas baca Fatihah gin ketahuan sudah. Nah, amunnya tikas meniru urang alim tuh ngalih. Handak urang akting jadi urang alim nih, akting jadi urang alim atau bukah ke kampung urang, bepadah jadi urang alim. Tikas inya sembahyang gin, tikas Allahu Akbarnya ji, Allahu Akbar ya. Nah, sudah ketahuan dah nih urang sasat dah, lain urang alim. Ngalih, amunnya menuruti bupati kawa, nuruti urang sugih kawa, nuruti urang alim nih kada kawa. Nah, maka dari itu handak alim belajar. Nah, kaya itu. Ngalih nuruti. Nuruti. Menuruti gaya pidato nyaman. Hapali, mencari di Google, nah, menuruti, mahapali ai. Cuma limbahnya menuruti ceramah tikas alhamdulillahirabbil alamin, ini gin ketahuan dah, alhamdulillahirabbil alamin, la qaula wala qawala. An sudah, jauh urang nih, lain urang alim, urang gila nih, usir, usir. Kan, jadi menuruti urang alim tuh kada kawa. Mesti kita belajar. Nah, jadi ketahuan alim kada alim urang itu ketahuan di pintangan mananya, makharijul hurufnya aja dah tahu urang. La haula wala la qawata wata aja. Kan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, kan. Jadi belajar mengaji itu awal-awal belajar makrifat sebujurnya. Jadi urang kada bakalan kawa makrifat, sulit handak makrifat kalau kada mengaji, kecuali Allah nang menarik. Nah, jadi mengaji itu awal urang nang melangkah menuju jalan Allah itu mengaji dulu. Nah, itu jua ikhlas. Nah, jadi ada kisah urang nang anu ni ngarannya Ahmad kisahnya, Ahmad Baudin. Nah, jadi kisahnya si Ahmad ini rindu dua seorang guru. Nah, kaingatan paguruan, kaingatan paguruan handak baelang. Bingung, apa yang kubawa ke wadah guru ni? Kada mungkin tangan 10 nih ke wadah guru. Tangan 10 kosong. Ada jawau belakang rumah. Nah, cabutakan ai jawau. Baharap nah mudah-mudahan artinya mambarii guru jawau, mudah-mudahan sidin himung dapat berkat ilmu. Nah, tulak wadah guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ya guru. Eh, ikam kah, Mat? Eh, masuk, masuk. Ada apa? Kayapa habar? Alhamdulillah, guru ai baik aja. Bapander, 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 handak bulik. Nah, guru, sagan pian. Ni ampun pian, guru ai, ulun mutik di belakang rumah, ampun ulun sorang. Oh, syukur, alhamdulillah, jar sidin. Bawa sidin ke dapur. Bah, bawa sidin ke dapur, kada nyaman sidin dua murid, bulik kada membawa apa-apa. Bapander dua bini sidin. Apa yo umanya nang kita julung dua si Ahmad ni sagannya sangu bulik? Umanya mitihi ada dijulungi kambing bakas urang semalam bahadiah dua ikung, dua laki bini. Julungi sidin kambing dua laki bini, ujar sidin, tu ada kambing abahnya ai belakang rumah, dua laki bini bakas hadiah urang semalam meelangi kita. Kita amunnya mehingu mati banar ai, pian kada bisa jua carikan rumputnya, baik barikan dua Ahmad. Nah, julungi kambing dua Ahmad. Takajut. Mak, artinya kambing. Nah, kada nyaman. Coba aja gurunya, bawa, bawa, bawa. Ayo ya, mun dipaksa, jar. Nah, iya. Bulik ai. Bawa, bawa kambing. Di tangah jalan tatamu dua si Udin. Nah. Eh, dapat kambing. Di mana nyawa nukar? Kan nda kada nukar, nda dibari guru nda. Oh iya kah? Siapa guru nyawa? Mana rumahnya? Kenapa nyawa dibari sidin kambing? Semalam unda beelang ku wadah sidin, unda mbawa jawau, sekalinya bulik julungi sidin kambing. Nah, nang ngaran si Udin ini otak dagang, jalan otak dagang di kepala. Nah, jalan tak. Artinya amunnya menjulung jawau dijulungi kambing, bah, munnya kitu ku taharat membawa isuk. Bawakannya isuk hari ke rumah paguruan tadi 10 biji durian. Ah, membawa ke wadah guru artinya nih. Ini ya harap pada kambing nih. Sapi ini kita membawa aja. Dalam hati sudah otak dagang nih. Sampai di rumah guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ya guru. Nah, guru ampun pian. Nih anu nih durian nih spesial ulun nukarakan sagan pian. Wah, spesial aja menukarakan, kada mutik tahu nukar. Kada nyaman guru. Nah, tulak belakang rumah. Kayapa umanya? Julungi apa kita bulik? Nah, jar umanya kambing kada ada lagi sudah. Ih. Nah, jar umanya jawau si Ahmad tadi kita julung. Nah, pada. Nah lah, jar sidin, terima kasih banyak. Nah, ini sagan ikam bulik, mudahan babarkat sagan ikam. Bulik kacewa bulik. Kenapa kacewa? Karena mulai awal niatnya kada karena Allah. Setiap sesuatu nang dimulai niatnya bukan karena Allah, pasti maulah kecewa. Ingat aja, setiap sesuatu nang dimulai bukan karena Allah, pasti maulah kecewa. Nang apanya aja, mengaji kada karena Allah, kecewa. Baamal kada karena Allah, kecewa. Inya maharap-harapakan material nang inya harap dua Allah. Nah, tapi kada salah jua pulang amunnya mangaji fadilah. Kenapa? Fadilah ini adalah bentuk janji-janji Allah. Wajar kalau nya misalnya kita membaca Yasin, maharapakan fadilah Yasin. Kenapa? Karena di dalam Yasin terdapat janji-janji Allah. Wajar misalnya kita bersalawat, misal bersalawat, maharapakan misalnya sugih atau maharapakan dimasukakan ke surga bigairi hisab. Kenapa? Karena di dalam salawat di situ ada janji-janji Allah. Kada apa-apa. Maharap fadilah tuh kada apa-apa. Nang dimaksud tadi adalah niat keduniaan. Nah, niat keduniaan tadi itu nah, niatakan karena Allah. Maka setiap apa nang inya gawi, walaupun zahirnya itu dunia, itu dinilai ibadah oleh Allah. Nah, kayak itu. Jadi melajari kita kisah tadi apa yo? Ikhlas. Karena setiap sesuatu nang kada diniati karena Allah, lihat ya, hancur. Setumat hancur. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Nah, kitab sebuting lagi.